sampai sampai pagi. Oke Bang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya. Selamat siang. Kali ini untuk Blizzard mau acara merot bolo di desa Tanggung ya. Ini untuk Blizzard membawa sub 12 ya. Dan untuk BIM-nya sudah ready bolo. Ini bolo. Bawa blockbuster ya, dengan middlean yang terbaru ini ya buat acara berat. Dan untuk beratnya bersama idamane Caca lur, ini lur, Putra Mandala sama Putra Pandawa, Triple S dan kawan-kawan yang lain ya, banyak kayak ini lur. Welcome and happy listening.
Swanger ya. Metu sini bolo. Halo guys. Halo bolo. Sangar bolo. Full. Lur, kembelung lur. Ngeri lur, ngeri. Ngeri ya bolo ya. Apa ini? Apa ini? Wih. Sos. Ngeri bolo, ngeri. Full asap, vapore metu lur. Vapore metu bolo. Piye? Iya piye apa iku? Lho iya. Mbak, metu bloke ku lho. Amu maring ini melok nganu ah. Dadi ya, apa dadi pawange? Melu dadi ta? Melu berot. Kulur sing mari sunat iki lur. Njaluk berot. Iki ya rek. Oh iki. Lere. Fotone le. Foto ah? Iya. Oh, oke. Le. Piye, belisan piye? Karo. Gawe sampai kobong ya apa? Raro. Mereka. Karo aku. Itu proses pemasangan spanduk triple S ya, seliat seliuk. Ini bolo. Superbike Tim Wong Asor Production. Oke, kali ini mau tahu single player bolo. Yang lagi viral.
menunjai hajat ya lur ya.